Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Փառք ըլլայ Տէրոջ, որ մեզի միշտ իր շնորհքով եւ ողորմութեամբ կ'առաջնորդէ, կը պահպանէ բոլոր մեր կեանքին օրերը եւ մեզի այս գիշեր ալ համախմբեց մէկտեղ իր անունը փառաբանելու, իր խօսքը մտիկ ընելու, իրմով առաջնորդուելու։ Իմաստութիւն տայ Տէրը թէ ինծի, թէ լսողաց, որպէսզի իր կամքին համաձայն խօսինք եւ ընդունինք ինչ որ պիտի խօսուի։ Միացեալ Նահանգներու պատերազմական զօրքերը կեդրոնական երեք բաժիններու բաժնուած են. ցամաքային, օդային եւ ծովային զօրքեր։ Իրենց յատուկ զինանշանները ունին, բայց երբ որ պատերազմի երթան, Միացեալ Նահանգներու դրօշակը իրենց բոլոր դրօշներէն աւելի բարձր կը ծածանի։ Բոլոր աս զօրքերը Միացեալ Նահանգներու դրօշակին տակ կը պատերազմին։ Այսօրուան նիւթերնիս, ասի միտքերնիս թող ըլլայ, որ մեր եկեղեցին ընդհանրապէս կը սկսինք միշտ Հայր մերով եւ Հայր մերով ալ կը վերջանայ աղօթքով, չէ՞։ Նոյն ձեւը Հայ Առաքելական Եկեղեցասիրաց եղբայրակցութիւնն ալ որդեգրած է։ Նոյն ձեւով ալ մենք կը սկսինք, այդպէս ալ կը վերջացնենք։ Բայց առաջին Հայր մերի եւ վերջին Հայր մերի միջեւ շատ տարբեր ուրիշ աղօթքներ կը ներկայանան Տէրոջը, ըլլայ եկեղեցիին մէջ, ըլլայ եղբայրակցութեան մէջ։ Աստուծոյ սերտողութիւնը, շարականներ կ'երգեցուին, հոգեւոր երգեր կ'երգեցուին։ Ի՞նչ հասկնանք։ Միշտ մնայուն ծածանող դրօշակնիս մեր Տէրոջը բերնէն իսկ ելած Հայր մերն է, որ մեր բոլորը կը համախմբէ իր արդէն բացումին մէջ, երբ որ կ'ըսենք Հայր մեր։ Երբ որ Հայր մեր կ'ըսենք, անմիջապէս իմ կողքս նստող քոյրս կամ եղբայրս կը դառնայ։ Որովհետեւ արդէն մեր բերնէն ելաւ Հայր մեր։ Եթէ դուն մեր հայրն ես, կողքինս քոյրս եւ եղբայրս եղաւ։ Կը տեսնէք ինչպէս մեզի կը միացնէ։ Քրիստոնէութիւնը այսպէս կը միանայ, այս հաւատքին հիման վրայ կը միանայ իրար հետ։ Եթէ Հայր մեր չենք կրնար ըսել, միութիւն չկայ, կողքինիդ հանդէպ սէր չունիս, ընտանիքէն դուրս մնացած ես։ Կարդանք Աստուծոյ խօսքէն, որ տեսնենք Տէրը մեզի ինքը թող առաջնորդէ։ Աւետարան ըստ Մատթէոսի, նիւթը ուղղակի 5-րդ համարէն առնեմ, 6-րդ գլուխ, 9-րդ համար։ Ուստի այսպէս աղօթք ըրէք դուք։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսն է ըսողը իր աշակերտներուն. «Ով Հայր մեր, որ երկինքն ես, քու անունդ սուրբ ըլլայ»։ Աստեղ մեզի կ'ուզէ սորվեցնել Տէրը, որ անդրադառնանք մեր Հայրը ով է։ Մեր Հայրը մեր բոլորին Տէրն է, մեր Փրկիչն է, մեր օգնականն է, մեր հիւանդութիւնները բժշկողն է, պատերազմի դէմ մեր բարձրագոյն դրօշակն է, թշնամիներուն դէմ։ Մեզ արդարացնող Տէրն է, իր արիւնով։ Մեզ սրբացնող Տէրն է։ Մեր ամէն ինչն է, մեր հացն ու ջուրն է, մեզի կեանք տուողն է։ Դեռ շարունակենք։ Դեռ շատ բաներ կայ ըսելիք, բայց ժամանակի նեղութեան միջոցաւ պիտի քիչ մը արագցնեմ։ քու անունդ սուրբ ըլլայ։ Ասոր մէջ կ'անդրադառնանք, որ մեր Տէրը սուրբ է եւ մենք տկար արարածներ։ Կ'ըսենք, քու թագաւորութիւնդ գայ։ Մարգարէութեան Եսայիի մէջ կ'ըսէ Մեսիայի մասին է, որ իր թագաւորութեանը մեծնալուն պիտի չըլլայ սահման։ Քու թագաւորութիւնդ գայ։ Երբ որ մենք Տէրոջմէ կը խնդրենք, որ քու թագաւորութիւնդ գայ, ի՞նչ է ուզածնիս իրականութեան մէջ, որ ես պիտի խնդրեմ քու թագաւորութիւնդ գայ, Տէր, որո՞ւ վրայ, աս քոյրերուս, եղբայրներուս վրայ։ Այո, նաեւ իմ վրաս ալ։ Երբ որ թագաւորութիւնը կը խնդրենք, մեզմէ պէտք է սկսի թագաւորութիւնը։ Ես ի՞նչ ցանկամ ելլեմ, ձեզի թագաւորութիւնը գայ, եւ եթէ իմ մէջս եկած չէ։ Եթէ ես հայրը իբրեւ հայր չեմ ճանչնար, ինչպէ՞ս իրեն հայր կանչեմ, ինչպէ՞ս իր թագաւորութիւնը խնդրեմ։ Նոյնպէս ալ դուք։ Ուրեմն, եթէ մենք կը ճանչնանք Հայրը, կը ճանչնանք Որդին ալ, կը ճանչնանք Սուրբ Հոգին ալ, երբ որ իր թագաւորութիւնը կը խնդրենք, Սուրբ Երրորդութեան թագաւորութիւնն է որ կը խնդրենք, Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնն է որ կը խնդրենք մեր հոգիներուն, մեր մարմիններուն մէջ։ Թագաւորութիւնը, տեղ մը կ'ըսէ Յիսուս, ասպէս դուրսը երեւցած բաներով չէ որ պիտի տեսնէք։ Թագաւորութիւնը ձեր մէջ պիտի տեսնէք, մեր մէջ պէտք է տեսնենք։ Ուրեմն, երբ որ կը խնդրենք թագաւորութիւնդ գայ, Աստուծոյ կը խնդրենք, որ եկուր քու բնակութիւնդ հաստատէ մեր մէջ։ Քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս երկրի վրայ։ Քու կամքդ ըլլայ։ Տէրոջը կամքը ըլլայ։ Երկինքի մէջ 100 տոկոսով հրեշտակները իր կամքը կ'ընեն։ Հիմա որ մենք հոս կը խնդրենք իրմէ կամքդ ըլլայ, ի՞նչ է խնդրածնիս։ Աստեղ մենք Տէրոջմէ չէ որ կը խնդրենք որ քու կամքդ ըլլայ, աւելի շիտակը։ Լաւ հասկնանք։ Տէրոջմէ կը խնդրենք որ մեզի օգնէ, որ մենք երկինքի մէջ ինչպէս իր հրեշտակները իր կամքը գործի կը դնեն, որպէսզի նոյնպէս մենք ալ այս երկրի վրայ իր կամքը գործի դնենք։ Մեր աղերսածը հոս Տէրոջը կամքը ընել է, ոչ թէ մեր կամքը։ Մեր խնդրանքը իրմէ որ մեզի օգնէ, Տէր, մենք քու կամքդ կատարենք, ինչպէս որ երկինքը քու հրեշտակներդ քու կամքդ կ'ընեն։ Այս աղօթքը որ Տէրը մեզի տուած է, ոչ թէ որպէսզի Տէրոջը միտքը փոխել է, աս աղօթքը որպէսզի մեզի փոխել է Տէրոջը կամքին ու սրտին համաձայն։ Քու կամքդ ըլլայ։ Տէրոջը կամքը ի՞նչ է։ Պօղոս առաքեալ անոր մասին կը խօսի Հռոմայեցիներուն նամակին մէջ։ Կ'ըսէ. «Տէրոջը կամքը փնտռեցէք, որ բարի, հաճելի ու կատարեալ է»։ Ուրեմն ինչ բան որ կայ մեր կեանքին մէջ, մեր շուրջը, որ մեր մտքէն կ'անցնի, ամէն բան որ բարի է, լաւ է, Տէրոջը կամքն է, կատարէ։ Հաճելի, բարի, հաճելի, ոչ թէ չար հաճելի։ Հաճելին ուշադիր ըլլանք հոս։ Բարի հաճելի բաներ կան, չար հաճելի բաներ կան։ Ուրեմն բարին, բարիով հաճելի բաները փնտռեցէք ու կատարեալ։ Տէրոջը կամքը ասի է, ինչ որ ընես կեանքիդ մէջ, Տէրոջը համար լաւ է, մինչեւ այն ատեն որ բարի, հաճելի ու կատարեալ է։ Եւ դուն միշտ մտքէդ, հոգիէդ կը փնտռես որ Տէր, ես կ'ուզեմ քու կամքդ ընել։ Դուն օգնէ ինծի ասոր մէջ։ Եւ ինչ որ ընես, լաւ է, բարի է, որովհետեւ Տէրոջմով խնդրեցիր ու ըրիր։ Ինչպէս երկինքը, նոյնպէս երկրի վրայ։ Մեր ամէն օրուան հացը այսօր ալ մեզի տուր։ Այսօր բոլորնիս հաց կերանք, չէ՞։ Ուտելիք կերանք, խմեցինք, փառք Տէրոջ։ Հագուստներ ա, շորեր ա ունինք վրանիս, տուն ա ունինք։ Ամէն բան տուած է մեզի Տէրը։ Իր խօսքն ա տուած է, Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, եթէ մենք Տէրոջը խօսքը չուտենք ամէն օր, մենք օրական երկու-երեք անգամ ճաշ կ'ուտենք, հաց կ'ուտենք։ Աստուծոյ խօսքը ո՞ր չափով կը կարդանք։ Տեսա՞ք, եթէ Աստուծոյ խօսքը մեր մէջ կարդալ չկայ, մեր հոգիները անօթի ու ծարաւ են։ Պարզ այսչափ։ Ուրեմն դուն անօթի ծարաւ կը թափառաշրջիս աշխարհքի մէջ, առանց Աստուծոյ խօսքը կարդալու, որով մեր Հօր տուած խօսքն է ասիկա մեզի։ Եւ ուրիշ բան մը, եթէ Աստուծոյ խօսքին հետ հաղորդակցութիւն չունինք, Աստուծոյ խօսքը ո՞վ է։ Յիսուս Քրիստոս ինքն է։ Եթէ հետը հաղորդակցութիւն չունիս, պահ մը հոս կ'ուզեմ կանգ առնել։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, Հայր մերը քեզի կը դառնայ թութակային աղօթք մը։ Թութակն ալ, եթէ 2, 3 տարի, 5 տարի քովը Հայր մերը աղօթես, ինքն ալ կ'աղօթէ նոյն աղօթքը։ Բայց մէկու մը օգուտ կ'ունենա՞յ։ Բացարձակապէս։ Եթէ Աստուծոյ խօսքին հետ հաղորդակցութիւն չունիս, օգուտ մը չ'ըներ քեզի։ Տէրոջը խօսքին հետ հաղորդակցութիւն պիտի ունենաս, որովհետեւ Տէրը քու սրտիդ մէջէն Հայր մերէն ճիւղաւորուած աղօթքներ պիտի հանէ։ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը քու կեանքիդ մէջ պիտի ըլլայ։ Հայր մերէն պիտի ճիւղաւորուին այս աղօթքները։ Ամենաբարձր աղօթքը Հայր մերն է։ Այսպէս ըսելով չեմ ստորնացներ, մեղայ Աստուծոյ, մեր Տէրոջ սորվեցուցած աղօթքը։ Հապա անտեղն է, արմատն է, հիմնաքարն է, որ անտեղէն պիտի ճիւղաւորուի, անտեղէն պիտի մեծնայ մեր մէջ։ Երբ որ իրարու քով գանք, մենք Հայր մերը կ'ըսենք, բայց ուրիշ աղօթքներ չունինք։ Երբ որ եղբայրին զաւակը հիւանդացաւ, ի՞նչ աղօթեցինք։ Եկէք Հայր մերը ըսենք, ըսինք։ Ոչ, հապա Տէրոջը ներկայացանք։ Տէր, մեր եղբօրը զաւակը հիւանդ է, քեզի կը բերենք, որ բժշկես։ Տէրը մեզի ուրիշ բառեր տուաւ, չէ՞։ Ուրեմն, մենք մեր պզտիկներուն մանուկ տարիքէն կը սկսինք սորվեցնել, առաջին տարին մայրը, հայրը իրեն դգալով ճաշը կը կերցնէ, չէ՞։ Քանի մը տարի յետոյ երեխան կը սկսի, ի՞նչ է, փորձեր ընել ինքը դգալով ուտել։ Եկեղեցին, եղբայրակցութիւնը մեզի յարատեւ մինչեւ 100 տարեկան ըլլանք աղօթել պիտի չի սորվեցնէ։ Մեզի հիմերը պիտի տայ եւ մենք պէտք է աշխատինք Տէրոջ շնորհքով սորվիլ, մենք մեզի ճաշակել այլեւս։ 60, 70 տարեկան, 50 տարեկան մարդ այլեւս իր մայրը ճաշ կը կերցնէ իրեն։ Ոչ, որովհետեւ որոշ ժամանակ մը այլեւս դուն պէտք է սորված ըլլայիր աս քրիստոնէական հաւատքի կեանքը եւ քալուածքը քալելու։ Ուրեմն մեր ամէն օրուայ հացը հոգեւոր այսօր ալ մեզի տուր։ Հոգեւոր հացը մեզի կը տրուի նաեւ այսպիսի ժողովներու մէջ, աղօթաժողովներու մէջ, քարոզախօսութիւններու մէջ, մեր անձնական ընթերցումներու ատեն։ Տեսնէք, տարբեր տեսակի ուտելիքներ են, որ Տէրը պատրաստեց, ոչ թէ ես։ Մեր ամէն օրուայ հացը այսօր ալ մեզի տուր։ Մեզի ներէ մեր պարտքերը, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտականներուն։ Աղօթքին սիրտին մէջ մտանք հիմա։ Մեզի ներէ մեր պարտքերը, մեր մեղքերը, մեր յանցանքները, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտապաններուն։ Յովհաննու առաքեալ, տեսէք իր նամակին մէջ ինչ կ'ըսէ։ Առաջին Յովհաննու 9-րդ, առաջին Յովհաննու նամակը, առաջին գլուխ, տեսէք, եթէ ըսենք թէ մենք մեղք մը չունինք, ինքզինքնիս կը խաբենք ու մեր մէջ ճշմարտութիւն չկայ։ Յստակ է։ Եթէ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է անիկա մեր մեղքերուն թողութիւն տալու եւ մեզ ամէն անիրաւութենէ սրբելու։ Զգոյշ, եթէ ըսենք թէ մեղք մը չի գործեցինք, ստախօս կը ցցնենք զանիկա ու անոր խօսքը մեր մէջ չէ։ Եթէ ըսենք որեւէ մէկերնիս, որ մենք մեղք չունինք, մեղք չի գործեցինք, Աստուծոյ ստախօս հանած կ'ըլլանք։ Հոս է որ աղօթքին մէջը մեզի Տէրը դրած է, որ խոստովանեցէք ձեր մեղքերը, Տէրոջմէ ներողութիւն խնդրեցէք։ Ասիկա մեր առօրեայ պաշտօնն է։ Ոչ թէ շաբաթը մէկ անգամ, երբ որ եկեղեցի կու գաս։ Ամէն օր, որովհետեւ մեր ոտքերը այս երկրի վրայ միշտ կը քալեն, եւ այս երկիրը ի՞նչ է, աղտոտ են փողոցները, մեր ոտքերը կ'աղտոտին, հոգեւոր կը խօսիմ, ոչ թէ մարմնաւոր։ Մեր հոգեւոր քալուածքին մէջ, կեանքի մէջ, յանցանքներ ու մեղքեր անպակաս են։ Տէրոջ կը ներկայանանք մեղքերու թողութիւն խնդրելու։ Բայց հոս պզտիկ դարձուածք մը կար։ Մեզի ներէ մեր մեղքերը, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտականներուն։ Հոստեղ Տէրը մեզի բան մը ունի սորվեցնելիք։ Ինչպէս ես ձեզի ներեցի, Տէրոջը սրտին փափաքն է, որ մենք ալ սորվինք։ Մեզի բնականաբար չի գար աս մէկը։ Բնականաբար մենք ներելու անկարող ենք։ Բայց երբ որ Տէրոջ մնայուն ներկայութիւնը մեր մէջ մեզի կը դաստիարակէ, մեզի կը սորվեցնէ, որ որդեակս, միայն դուն գիտես ինչ տեսակ մեղաւոր ես, եւ ես։ Հաշիւդ իմ քովս էր, մեղքերդ քու, ես ներած եմ։ Հիմա որ դիմացինդ քեզմէ աւելի պզտիկ մեղքեր գործած է քեզի դէմ, որ դուն ինչ յանցանքներ գործած ես ինծի դէմ, ես քեզի ներած եմ։ Հիմա ասոր չնչին աս յանցանքները պիտի չներես։ Չէ՞ որ դուն իմ որդիդ ես։ Այսպէս սորվեցար ինձմէ։ Կը տեսնէք, Յիսուսի աշակերտներն ենք մենք։ Աշակերտը ի՞նչ կ'ընէ, իր դասատուէն կը սորվի, չէ՞։ Աս է մեզի սորվեցուցածը։ Ինչպէս ես ձեզի ներեցի, դուք ալ պէտք է սորվիք ուրիշներուն ներել։ Ու մեզ փորձութեան մի տանիր, հապա չարէն մեզ ազատէ։ Ու մեզ փորձութեան մի տանիր։ Յակոբոս առաքեալ ասոր մասին քիչ մը կը խօսի իր նամակին մէջ, Յակոբոս առաջին գլուխ, առաջին գլուխ 12-րդ համարէն։ Տեսէք։ Երանելի է այն մարդը, որ փորձութեան կը համբերէ։ Վասն զի եթէ փորձուելով ընտիր գտնուի, կենաց պսակը պիտի առնէ, որ Տէրը զինք սիրողներուն խոստացաւ։ Չըլլայ թէ մէկը, որ փորձութեան մէջ է, ըսէ. «Աստուծմէ կը փորձուիմ»։ Վասն զի Աստուած չար բաներով չի փորձուիր, ոչ ալ ինք մէկը կը փորձէ։ Սակայն ամէն մէկը կը փորձուի իր ցանկութիւններէն հրապուրուած ու խաբուած։ Անկէ յետոյ ցանկութիւնը յղանալով մեղք կը ծնանի, եւ մեղքը որ կատարուի, մահ կը ծնանի։ Տեսա՞ք ինչպէս աստիճանաբար փորձանքներու ու մեղքերու մէջ կ'իյնանք։ Բայց ուրկէ՞ կը սկսի։ Չըլլայ թէ մէկը, որ փորձութեան մէջ է, ըսէ թէ Աստուծմէ կը փորձուիմ։ Աստուած մեզի պիտի չփորձէ։ Բայց մենք իրմէ խնդրեցինք աղօթքին մէջ, որ մեզի փորձութեան մի տանիր։ Ասիկա մեր խոստովանանքն է Աստուծոյ առջեւ, որ Տէր, դուն գիտես, որ մենք որչափ թուլասիրտ ենք, որչափ դիւրաբեկ ենք, շատ շուտ կ'իյնանք։ Ասիկա մեր Տէրոջ այսպիսի, ըսենք, ոտքերուն փաթթուած ենք հոս, որ մեզի աս փորձութիւնները գիտենք պիտի գան աշխարհի վրայ, դժուարութիւններու պիտի հանդիպինք, ալեկոծումներ ու փորձանքներ, բայց աս ամէնուն մէջ մենք քու ոտքերէդ փաթթուած ենք, որ դուն ըլլաս մեր օգնականը, որովհետեւ ես ու դուն պէտք է ճանչնանք, որ մեր մէջ ինչ չար ցանկութիւններ կան։ Հոս խնդրածնիս Տէրոջմէ, որ մեզի մեր ցանկութիւններուն համաձայն մի ձգեր երթանք, հապա դուն մեզի զսպէ, դուն մեզի օգնէ, ուրիշ օգնական չունինք։ Տէրոջմէ խնդրածնիս, որ քու զօրութիւնդ թող յայտնուի մեր տկարութիւններուն մէջ, որ մենք ամէն վայրկեան պատրաստ ենք իյնալու, որովհետեւ մեղաւոր բնութիւն ունինք, Ադամէն եւ Եւայէն ժառանգած ենք։ Մեզի մեղքը կատարելը շատ աւելի դիւրին է, քան թէ արդարութիւնը։ Մեղքին ետեւէն երթալը շատ աւելի դիւրին է մեզի, մարդկօրէն կը խօսիմ, քան թէ սրբութեան ետեւէն։ Բայց Տէրոջը ուզած է, որ արդարութիւնը փնտռեցէք, սրբութիւնը փնտռեցէք, անոր մէջ զօրացէք, ատոր մէջ աճեցէք։ Փորձութեան մէջ մեզի պահէ, Տէր։ Երթանք ետ Մատթէոսի։ Ու մեզ փորձութեան մի տանիր, հապա չարէն մեզ ազատէ։ Որեւէ ժամանակ չարէն պաշտպան մենք չունինք, բացի մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս եւ իր սուրբ հրեշտակները, որ ինքը նշանակած է մեզի։ Եթէ մեր Տէրը մեզի պահապան չէ, ամէն վայրկեան, ամէն second սատանայի եւ դիւայի զօրքերու թիրախ ենք մենք։ Քոյրեր, եղբայրներ, մենք գիշերները կը պառկինք մինչեւ առտու, չէ՞։ Սատանան եւ դեւերը չեն պառկիր, 24 ժամ գործի վրայ են։ Պլանաւորել, ծրագրել, որ յաջորդ հարուածը քեզի եւ ինծի ինչ պիտի ըլլայ։ Այսպիսի թշնամի ունինք մենք, որ միայն ատելութեամբ լեցուած է մարդ արարածին դէմ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ մարդ արարածը Աստուծոյ պատկերին համաձայն ստեղծուած է։ Եւ ասիկա շատ մեծ անկարելի պատառ է չարին որ կլլէ։ Ինչպէ՞ս դուն մարդ արարածին համար կը մեռնիս, Աստուած ըլլալով։ Ասիկա չարին անհասկնալի է։ Եւ Տէրոջ դէմ ատելութեամբ լեցուն ինքը եւ մարդու դէմ ատելութեամբ։ Բոլոր ջանքը դրած մեզի կործանումի ետեւէ է, եկեղեցի կործանումի ետեւէ է, խաղաղութեան քանդումին ետեւէ է։ Կը տեսնէք, ամէն ինչ որ Տէրոջ շնորհքով է, ինքը անոր հակառակ է։ Ասոր դէմ է որ Տէրոջ կը խնդրենք. «Տէր, մենք քուկդ ենք։ Մեզ փորձութեան մի տանիր, հապա չարէն մեզ ազատէ»։ Մեզի ազատէ, Տէր։ Ուրիշ ազատող չկայ։ Եւ վերջաւորութեան Հայր մերին. «Քանզի քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւնը ու փառքը յաւիտեանս, ամէն»։ Անգամ մը եւս Տէրը մեզի կը յիշեցնէ, որ աս բոլորը ի մտի ունենալով, գիտցէք, որ թագաւորութիւնը ճշմարիտ Տէրոջն է։ Թագաւոր թագաւորաց, Տէր տերանց, ինքը Յիսուս Քրիստոսն է։ Ասի չի մոռնաք, կ'ըսէ։ Քանզի քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւնը։ Աս զօրութեան մէջ հաստատութիւն կայ քրիստոնեային, հաւատացեալին։ Իմ զօրութեամբս եւ քու զօրութեամբդ չէ, որ դուն ոտքի կեցած ես հաւատքիդ մէջ։ Դուն եթէ հաւատքիդ մէջ հաստատ ես, գիտցած ըլլաս, որ քեզի Սուրբ Հոգին է, որ հաստատ պահած է։ Ապա թէ դուն այդ փոթորիկներէն շատոնց կը թռիս։ Քեզի կը տանի հովը, չարին փչած հովերը։ Բայց եթէ հաստատուն դեռ կեցած ես, գիտցած ըլլաս, որ Տէրոջը Սուրբ Հոգին է, որ քեզի հաստատուն կը պահէ։ Քանզի քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւնը, գիտակցութիւնն է Տէրոջը զօրութեան ու փառքը։ Ամէն բանի մէջ փառքը Տէրոջն է։ Ես եւ դուն, մենք բան մը չենք։ Բոլոր գործը սկիզբէն մինչեւ վերջ Տէրոջը փառքին համար է։ Ստեղծագործութիւնը բոլոր Տէրոջը փառքը կը պատմէ։ Ինքը իրեն համար ըրած է աս բոլոր ստեղծագործութիւնը։ Տիեզերքը իր անուանը փառքին համար ստեղծած է։ Որովհետեւ ինքը փառաւոր Աստուած է։ Եւ դեռ բաներ ունի մեծցնելիք, որ աչք տեսած չէ, ականջ լսած չէ, ոչ ալ մարդու մտքէն ու սրտէն անցած է։ Խօսքին մէջ կ'ըսէ, Կորնթացիներուն նամակին մէջ։ Դեռ մենք հիմա այսպէս ամենափոքր բաներն է, որ կը համտեսենք։ Դեռ բաներ կայ, որ Տէրը մեզի պատրաստած է, որ մեր խելքէն, միտքէն վեր են։ Դեռ լման փրկութիւնը ըմբռնած չենք ինչպէս է։ Քովէն կը հասկնանք, բայց Աստուծոյ մեծ սէրը, որ մեր վրայ ունի, դեռ մեզի դեռ քիչ մը անհասկնալի է։ Անոր համար Կորնթացիներուն նամակին մէջ կ'ըսէ. «Հիմա կը տեսնէք որպէս թէ պղտոր ապակիի մը մէջ, հայելիի մը մէջ։ Այն ատեն», կ'ըսէ, «պիտի տեսնէք, պիտի հասկնաք, ամէն բան ինչպէս դուք ճանչցուած էք, այնպէս պիտի ճանչնաք»։ Այսինքն Տէրը մեզի ինչպէս կը ճանչնայ, մեր մէջ բան մը կա՞յ, որ Տէրոջը աչքերէն պահուած է, բացարձակապէս։ Այն ատեն, երբ որ մենք իրեն հանդիպինք, պիտի ճանչնանք Տէրը, ինչպէս որ ինքը մեզի ճանչցած է, ճիշդ։ Խօսիմ քիչ մը մեր անհատական աղօթքներու մասին։ Տեսէք, Յայտնութեան Յովհաննու գիրքին մէջ, 8-րդ գլուխին մէջ գեղեցիկ հատուած մը կայ հոս։ Կարդամ։ Ուրիշ հրեշտակ մը եկաւ, սեղանին առջեւ կայնեցաւ։ Ոսկեղէն խնկանոց մը ունէր։ Իրեն շատ խունկ տրուեցաւ, որպէսզի բոլոր սուրբերուն աղօթքներուն հետ աթոռին առջեւ եղող ոսկի սեղանին վրայ մատուցանէ։ Սուրբերուն աղօթքներուն հետ աթոռին առջեւ եղող ոսկի սեղանին վրայ մատուցանէ։ Խնկաման մը կը տրուի իրեն։ Խունկերուն ծուխը սուրբերուն աղօթքներուն հետ հրեշտակին ձեռքէն Աստուծոյ առջեւ ելաւ։ Շարունակեմ մէկ հատ կարդալ։ Հրեշտակը առաւ խնկանոցը ու անոր մէջ սեղանին կրակէն լեցուց եւ ձգեց երկրին վրայ։ Խնկանոցը կ'առնէ, սեղանին կրակէն կ'առնէ, կը լեցնէ մէջը ու կը ձգէ երկրին վրայ։ Երկրին վրայ երբ որ ձգեց աս խնկանոցը, ի՞նչ ըսել կ'ուզէ։ Հիմա ես Յայտնութեան գիրքին մեկնաբանութեան պիտի չանցնիմ։ Ասիկա մեր սրտերուն մէջը Տէրը կրակ կ'իջեցնէ։ Սուրբ Հոգիին կրակը իր ներկայութիւնն է, որ դուն եւ ես սկսինք մեր անհատական աղօթքները ունենալ, մեր անհատական աղօթքի ժամերը ունենալ, որ Տէրոջը առջեւ խունկի պէս բարձրանան, որ այս խունկին հոտը անուշահոտ խունկ է իրեն։ Այս է Տէրոջը սպասածը։ Եւ այս բոլորը ուրկէ՞ արմատ եւ հիմք կը ստանան։ Հայր մերէն։ Որովհետեւ մեր Տէրոջը բերնէն ելած խօսքերն են, որ մեզի առաջնորդելու համար տուած է, մեզի սորվեցնելու, կրթելու, դաստիարակելու համար։ Ուրիշ տեղ մըն ալ պիտի կարդամ, տեսէք, Եբրայեցիներու նամակին մէջ, Եբրայեցիս 10-րդ գլուխ, 19-րդ համար։ Ուրեմն, եղբայրներ, համարձակութիւն ունինք սուրբ տեղը մտնելու Յիսուսին արիւնովը։ Համարձակութիւն ունինք սուրբ տեղը մտնելու Յիսուսին արիւնովը։ Առանց Յիսուսի արիւնին ոչ ես, ոչ դուն, աշխարհքի վրայ որեւէ մէկը Հայր Աստուծոյ չի կրնար մօտենալ։ Անկարելի է, անհնարին է, կը փճանաս, կ'այրիս, կը վերջանաս, կ'երթաս։ Քու եւ իմ վրադ, եթէ սուրբ արիւնը չըլլայ մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ թափած արիւնը, չես կրնար մօտենալ։ Աղօթքդ ալ պարապ է։ Եթէ Յիսուս Քրիստոսը չես ճանչցած, ի՞նչ համարձակութեամբ Աստուծոյ պիտի մօտենաս։ Չէ՞ որ ինքը ըսաւ. «Ահա իմ որդիս, իրեն մտիկ ըրէք»։ Եթէ դուն Յիսուսին մտիկ ըրած չես, Հայր Աստուծոյ առջեւ ի՞նչ երեսով պիտի երթաս։ Որո՞ւ անունով պիտի երթաս իր առջեւ ներկայանաս։ Իր ատեանին առջեւ չես կրնար ներկայանալ, եթէ վրադ Յիսուս Քրիստոսի արիւնը չկայ։ Եթէ Յիսուս Քրիստոսը քու Տէրդ, Փրկիչդ չես խոստովանած, իր առջեւը գործ ալ չունիս հոն, հոն պիտի չըլլաս։ Հայր մեր ուզածիդ չափ աղօթէ։ Օրական 500 անգամ աղօթէ Հայր մեր։ Եթէ Յիսուս Քրիստոսը քու Տէրդ, Աստուածդ, Փրկիչդ չէ, ի՞նչ օգուտ քեզի։ Չէ՞ որ քիչ մը առաջ ըսինք, թութակն ալ կրնայ նոյնը անել։ Տեսէք, ուրեմն, եղբայրներ, համարձակութիւն ունինք, համարձակութիւն։ Ոչ թէ մեր ինքնաքաջութենէն է ասիկա, հապա աս համարձակութիւնը մեզի կու գայ մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի արեամբ, որ մեր վրայ է, սուրբ տեղը մտնելու Յիսուսին արիւնովը, այն նոր ու կենդանի ճամբովը, որ բացաւ մեզի վարագոյրին մէջէն, որ է իր մարմինը, եւ մեծ քահանայ մը ունենալով Աստուծոյ տանը վրայ, մօտենանք ճշմարիտ սրտով, լեցուն հաւատքով, սրտերնիս չար խիղճէն մաքրուած ու մարմիննիս մաքուր ջրով լուացուած։ Հոս մաքուր ջրով լուացուած, այսինքն Աստուծոյ խօսքով լուացուած։ Կը շարունակէ. «Անխախտ պահենք յոյսին դաւանութիւնը, վասն զի հաւատարիմ է անիկա, որ խոստացաւ»։ Մեզի Տէրը ամենաբարի բաները խոստացած է։ Իր երկինքի արքայութիւնը, մեր փրկութիւնը, իր օգնութիւնը։ Կը տեսնէք ինչ մեծ մեր Հօր Աստուծոյ սիրոյն առջեւ ենք։ Ուրեմն, ամէն անգամ որ Հայր մերը աղօթենք, մեր մտքին ետեւէն այսօրուայ խօսուած նիւթը թող արծարծուի մեր մէջ, ինծմէ սկսեալ։ Չըլլանք միայն բառերը ըսողներ։ Թող Տէրը մեր մէջէն, տեսէք, Գրիգոր Նարեկացին, Սուրբ Գրիգոր Նարեկացի, Մատեան ողբերգութիւնը գրած է։ Թող չի գրէր։ Ինչո՞ւ գրեր է Մատեան ողբերգութիւնը։ Ոչ, որովհետեւ Սուրբ Հոգին, որ Աստուած իր սրտին մէջ դրած է, եւ հաստատ գիտցէք, որ Հայր մերը իր բոլոր աղօթքին հիմքն է։ Անոր վրայէն ճիւղաւորուած Մատեան ողբերգութեանը կ'ելլէ։ Բոլոր Մատեան ողբերգութեան կեդրոնը հայրը կը բարձրացնէ եւ ինքզինք կը ստորնացնէ Տէրոջ առջեւ, որ ինքը՝ հայր, դուն ինչ սուրբ ես եւ ես ինչ մեղաւոր։ Եթէ կրցանք ամփոփել Մատեան ողբերգութիւնը, այս է, քանի մը բառերով։ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի ինչ աղօթքներ գրած է։ Հաւատով խոստովանիմ, վերջին տողերը ի՞նչ են։ Եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Ինչո՞ւ գրեր է այս աղօթքը։ Որովհետեւ մարդուն սրտէն բխած է։ Հիմքը Հայր մերը ունենալով, անտեղէն ճիւղաւորուած, ծաղկաւորուած, պտղաւորուած աղօթքներ ելած են։ Եւ Տէրը տայ մեզմէ ամէն մէկը այսպիսի աղօթքներ ունենանք իր առջեւ։ Ոչ թէ պայմանաւոր, որ գոց սորված կամ գրուած նախկին մեզի աղօթքներ։ Եւ ուրիշ տեղ մը 6-րդ գլուխին մէջ, այսօր երբ որ տուն երթաք, կարդացէք 6-րդ գլուխը Մատթէոսի։ Տեղ մը կ'ըսէ. «Ձեր աղօթքները շատ մի երկնցնէք, շաղակրատելով»։ Այսինքն, հեթանոսներուն պէս կ'ըսէ, անանկ շատ մի աղօթէք։ Աղօթքնիդ երկնցնելով մի կարծէք, որ այսինքն բան մը պիտի ըլլայ։ Տէրը գիտէ, թէ ինչ կը մտածենք։ Ուրեմն կարճ կտրուկ Տէրոջը հասկցնենք մեր նպատակը, որովհետեւ ինքը գիտէ։ Եւ նոյն խօսքերը կրկնելով, կրկնելով, կրկնելով Տէրոջը գլուխն ալ չի ցաւցնենք։ Այսպէս ժողովրդական ասացուածքով։ Տէրը օրհնէ մեզմէ ամէն մէկը, իր շնորհքը, խաղաղութիւնը, Սուրբ Հոգին մեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։